Haino hai Bolongni mayung Kwthwng Waino Habwi Swbai Sukrup Khlaijakha Mugiakami Amchaini Lukurok Waire Patimungno SDM officer Thangwi Malaimani Yakulo Phano Naharjakliya Mungsa Saktharmung Koksilsamung Amchaini Lukurokni Abahai kino Mungikami Amchaini Kraksal Sakrajo Koksilsamung Haino hai Kraksal Horni Chini Kraksal Fungsora Bolongni mayung Kwthwng Habwi Nokhuk Shaka Naufangso Anjali Deborma Abahai kino Patimungno Koksilsamung Thangwi Naufangso Deborma Shaka Waire Waino SDM no Thangwi Sajakmani Yakulo Phano Naharjakliya Mungsa Saktharmung Ani parago sida tini sung sapung thulai liya last price item ni sikango mayung phai ko log joto no ru phai bu phai kelang thangbai uka nga oboni sai sikang 2000 te na ka jeno 11 12 2023 waisa aboni kuno formula mai kwang duibar thangai tuniri kha SDM office kuno ek puisa maya ang buriran di borok Nogo ang tam kai sanam tongnani sara dunia sudo ang simia o parawo tini parawo sini parawo hopung kebo thulaya merek laimang kai phailiya nei joto no janjal Nogo ja habwi thulaya kai orung nai rokbo gana no merek lai tongo joto no mukring thangman jorawo saijani sikango phai an Nogo mayung nok Swbai kelang thangbai jaiko oboni sai sikang 2023 ko Swbai phaimani kuno ek puisa pano kuno formula maya forest ni hoite kuno jawab maya Rifuru borok tam ni sa Rifuru iko receive sector no kelang de hikai kai thaika gabon kore ang thanggai taiwai sama semania kuno formula semaya kuno utor semaya beri randi borok botam khai nok tangkha botam khai sai tongkha abo kuno formula kari sarkar abon iko duibar ang tuniri mane kai tini bahai hai sapung hopung thuya saya khlai sengasu para porte besi pal khlai thuya iko tini hopung ma thuya tahu yang go yang no kotor digi borok keu kire thulai tamo dara ikoan Khorang Khwaini Shemi Biplomni Kok Thum Chini Khorang